We have learned how skyr is made and that we can use the cream from the milk to make ice cream and butter. We also know now that skyr is actually a soft cheese. Skyr is used in many ways and comes in many flavours, with or without fruits and sweeteners. It is an excellent ingredient for desserts like pudding, cheesecakes, baking, bread making, and even cold skyr soup. Dora, the slow food chef, is in the kitchen and will teach us how to make a delicious dessert from skyr. Við ætlum að gera svona smá skyrfrauð í glasi og ég ætla að gera svona rúgbrauðsmulning með. Venjulega ég nú ekki að tíma að spreða svona heilu rúgbrauði, heldur nota afgangana, ef það svona skerst eitthvað af eða svoleiðis og geri bara svona grófan rúgbrauðsrasp úr því og á bara til í grukku. Því að það er nefnilega svo gott þegar maður er að gera eitthvað, elda eitthvað svona mjúkt, að þá er svo gott að hafa eitthvað smá svona crunch á móti. Historically, rye bread was baked in pots buried in geothermal hot springs. The slow cooking process, 12 to 24 hours, gave the bread its dark colour, soft texture, and mild caramelized flavour. This method is still used in some parts of Iceland, particularly in areas with geothermal activity like Hveragerði. Því að bláberin eru náttúrulega ekki alveg í season nema bara mjög stutt á Íslandi. Og ég kaupi stundum bara frosin bláber og af því það er hægt að flytja þau inn með skipi og líka ef ég er rosa dugleg á haustin og tíni mikið þá fristi ég. Og svo er hægt að kaupa svona bláberjasaft. Þetta er bara hreint bláberjasaft. Sjáu, lokið augunum. Finnið þið birkitrén svona fljóta, heyrið í lóunni, byrði. Já! Spói að hlaupa, já, nákvæmlega. Maður kemst inn einhvern heim. Þetta er sveitin. Þetta er sveit. Þetta er haustið og sveitin. Já. Þannig ég ætla að setja bara smá í pott og sjóða upp á því og setja smá húðsykur með. Þetta bláberjasaft er ekki með miklum sykri. Við erum með þennan rjóma sem þið kannast við út úr búð. Já. Rjómi 36% fita. Þessi kemur frá litlu búi, ekkert langt þér frá Erpsstöðum, rjómabúinu Erpsstöðum. Og ógeðslega góður ís. Ógeðslega góður ís og geggjaður rjómi. Og svo gera þau nefnilega líka sveitaskyr. Þannig að skyr og skyr, þetta er nefnilega svo skemmtilegt af því að skyrið er svona eiginlega ferskostur og það kemur, þú notar alltaf svona starter eða notar alltaf gamla skyrið til að setja í nýja sem þú ætlar að gera. Þannig að á sumum stöðum er til bara skyr bara frá landnámi. Þannig og þar verður til svona ákveðin gerlaflóra á góðum gerlum sem er einstök fyrir hverja og eina skyrframleiðslu. Þetta er skil. Fáðu ykkur smakk. Ekki? Jú. Við erum vopnuð. Bara Ógeðslega tilbúin í það. óhrært skyr, sem við köllum það. Geggjað. Er það ekki? Jó. Svo ætla ég að smakka þetta típiska skyr, eða svona þetta hefðbundna skyr. Og nú ætla ég að setja Skelltu svo skeiðina. skelli svo á skeiðina, þannig að þið getur notað Það finnir á í mun. Þetta er náttúrulega búið að þetta er ekki jafn þykkt og ekki jafn þétt og það er ekki jafn súrt. Hitt alveg sko þetta maður fekk alveg svona í bragðlauka, skilur, já, maður fann já. svona wow, partí, skilur, þú veist það var þannig dag.
Hann er svo þéttur og þykkur og Svona rjómar vel. svona á hann nefnilega að vera. Þetta er nefnilega það sem að mér finnst svo gaman að því þegar við erum farin að læra að þekkja sko að það er eðlilegt að hlutinni séu mismunandi á milli staða. Já. Þú veist, þessi kemur bara frá þessu búi. Þarna eru kýrnar að borða eitthvað ákveðið fóður á þessum tíma árs sem gerir það að verkum að hann verður svona gulur. Já. Mögulega er að fá sama búin allt öðruvísi á litin af hverjum öðrum tíma árs. Því að bara kýrnar gefa mjólkin úr þeim verður öðruvísi eftir hvað það eru að fara. Já. Þannig að það er hérna, Kýrnar gefa rjómanum blæ. já, algjörlega, já. Þú þetta ekki út í Það er ekki, Já, ég held þetta. Það er alveg með þetta. Já. Þetta er Ég bara, sé hvað hann er að þykja. já. Ég held það sé líka því að þetta var alveg örugglega sko 40% rjómi sko. Það var alveg. Heyrðu, nú er ég bara búin að létt þeyta rjóman svona. Já. Þannig að hérna, ég ætla ekki að stífþeyta hann. Mjög fallegur. Hann er mjög fallegur. Og svo bara fer ein krukka hérna úti í að þykku og góðu skyri. Skyr. Núna er ég bara að setja smá hérna flórsykur Ok. og ég var einhvers staðar hérna með smá vaniludropa. Þá held ég að við verðum bara harla góð. Og svo ætla ég að sækja hérna smá rúgbrauðs Það finnur alveg ilmið koma yfir. Já, Ha. það er bara allt eins og það á að vera. Já. Þannig að þá ætlum við bara að fara að setja þetta hérna í skálar. Er sósan heit? Hún er heit, en það er betur hún kólni, við erum bara svo óþolinmóð þetta. Mér finnst þetta að vera svona svona Ísland, skiljum við. Eldgosið og jöklarnir og Allt að gerast og hraunin Já, hérna hraunið. yfir, já. Þetta er alveg svona- nákvæmlega. Þetta er gegn. Þetta er enda bara mjög gott. This is the end of our journey. We leave these wonderful people to enjoy their skyr. Maybe you would like to experiment in the kitchen with the dairy products you like the most.